أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 3 tarík, 1 mac, 2026. Onorár muúntu Arkanor bútore duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore Mongdu ar Mongdur doine Mongdur uttore militari kaunsilor torfóttun hawai hámla ókkol gorér hoódde inor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi aró Mongdur uttore de asé, ziyán Nainchong asé, Nainchongottún de asé, Rohingya koum mozlum musolman ókkolore de asé, Mog bagi ókkole farattún niyalai loi anédde, farattún niyalai di félaidde hín de asé, musolman ókkolor fatir zoriya de asé, taráre niyalai liya foredde, Mog bagir sáñte de asé, hefazotor sáñte rakíbolla buli ar niyalai liya aiyér hín hoódde Mog bagi ókkole, inor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Aró Bangladecór muhajir refuji kemor mazé Murar Hideouttún manúic ókkol goríyaré Bangladecór zobinor mazé mozlum musolman ókkolore dóri dóri de asé manúic ókkole kidnap ókkol gorédde, thiañ ókkol, gunari ókkol lodde, hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi hás gorí foila cúrur mazé de asé Bormar zalem sorkaror torfóttun Mongdur uttore ziyán Boli Bazar asé, híyanor mazé de asé Mog bagi ókkolor gáñtir mazé, theram ókkolor mazé hámla gorér hín hoiyaré de asé, ziín niki awam pablik ókkol musolmanor fara ókkol asé, hínor mazé militarir torfóttun hawai hámla ókkol gorónor zoriya beca beci manúic ókkol nuksan ór hín hoiyaré hoódde dahá zar. Aró Mongdur bútore ziyán niki Haindafara asé, Haindafarar mazé yó militarir kaunsilor torfóttun hawai hámla goríbolla buliyaré de beca beci hawai hámla gorédde plen ókkol fakkár hín hoiyaré de asé Arkanor bútottun kessú maincé hoiyé de dahá zar. Aró Mongdur doine ziyán Merulla asé, Merulla mazé de asé militarir torfóttun ziín Mog bagi ókkolor gáñthi ókkol, theram ókkol asé, hínor mazé de asé hámla goijjé hín hoiyaré Arkanor bútottun kessú manúic ókkole hoiyé de dahá zar. Arkanor zobinor bútore ziín niki Mongdur mazé mozlum musolman ókkol asé, hínore de asé arekbar zalem sorkaror torfóttun hawai hámla gorónor zoriya beca beci zulum ottacár goríbolla buli aró kucíc ókkol gorér din bodin. Aró Mog bagir torfóttun Rohingya mozlum koumore de asé din bodin zulum ottacár gorár mazé asé. Toi aró Mog bagir torfóttun hoótte ziín niki manúic ókkolore farattún niyalai anédde asé, hítarare de asé cántir sáñte, hefazotor sáñte rakíbolla buliyaré Mog bagir torfóttun niyalai anér hín hoódde dahá zar. Hín hoibar fúañti fúañti aró Mog bagi ókkolore dhoilla dhoilla midiyar mazé lekédde, ziín Arkan Rohingya Salvation Army asé, tará de asé Nainchongor farar bútore zaiyaré manúic ókkolore zulum ottacár gorér hín hoiyaré. Toi aró Mog bagi ókkolor ziín midiya ókkol asé, híine lekédde ziín Arkan Rohingya Salvation Army asé, hítara de asé zulum ottacár gorér musolman ókkolor farar mazé zaiyaré, aró dhoilla dhoilla pablik ókkolor farar mazé zaiyaré hín hoiyaré ziín Mog bagi ókkolor midiya ókkol asé, híine lekédde yó dahá zar. Aró añára mone gorí Rohingya komiunitir torfóttun dhoilla dhoilla ziín online social midiyar mazé ziín ham gorédde báiyain asé, ziín manúic ókkol asé, tarár torfóttun zanai donnan zoruri, ziín kiliyar gorí Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinor bútore honó hálotor mazé Arkanor mazé musolman ókkolore, awam pablik ókkolore zulum nogoré, sibiliyan ókkolore hín hoiyaré zanai donnan zoruri mone gorí añára. Hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé din bodin Arkan Rohingya Salvation Army zibá asé, íba Rohingya koumor hókolla buliyaré, mozlum musolmanor azadilla buliyaré din bodin Arkanor zobinor mazé lorai gorér, jihad gorér, ziín niki kafer ókkol, ducmon ókkol asé hín loiyaré. Allah pake Arkan Rohingya Salvation Armyre kafer ókkolor mukabelattún, ziín niki ducmon ókkolor mukabelattún zita rakíbolla buliyaré hottí zone Allar hañsé dua goríba buli acá gorí. Ar ziín niki Mog bagi ókkole misá zut elzam ókkol lagadde, hínore onora hanor mazé nogolaiba buli añára acá gorí. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore Mog bagi ókkolor midiya ókkole misá zut propaganda ókkol lagadde asé Arkan Rohingya Salvation Armyr uore. Toi añára mozlum koume fottí zone zani, añárar zibá zalem sorkar accíl, híba de asé dórmore forok goríyaré Islam dórmo falon gorí de híanolla buliyaré añárar Arkanor zobinottún dhoilla dhoilla decór mazé hijrot goráiye. Toi ar de asé Arkanor zobinor mazé ehón zibá zalem bagi, ar de asé zalem ducmon zibá asé, híba yó mozlum musolman ókkolore dórmore forok goríyaré de asé Arkanor zobinor mazé zulum goijjé. 2024or mazé de asé cót cót masum ókkolore de asé kotol goijjé dron hámla goríyaré. Ar de asé kessú kessú manúic ókkolore, lak lak manúic ókkolore de asé Bangladecór muhajir refuji kemor mazé de asé hijrot goráiye. Toi onora fottí zone mozlum musolmane hítarar Mog bagi ókkolor zulum hín yad rakíba buli añára acá gorí. Toi aró Bangladecór muhajir refuji kemor mazé din bodin háfez sáb ókkolore, talibul elóm ókkolore, dhoilla dhoilla báiyain dóri masum ókkolore de asé din bodin kidnap gorér, manúic ókkolore dóri dóri loi zaiyaré beca beci thiañ ókkol gunari mager. Murar hé saidottún aiyaré de asé kemor mazé goliyaré sur goríyaré gura gura fuaindóre dóriyaré de asé beca beci thiañ ókkol gunari mager. Thiañ zodi no de dóile fuaindóre golar mazé suri dóriyaré, fissá át bañdiyaré de asé maiddór goríyaré, bafmar hañsé BDB ókkol era ókkol foóñsai diyaré de asé, bafmar hañsé perecani ókkol foóñsai diyaré de asé, thiañ ókkol dabi goríbolla buliyaré kucíc mehénnot ókkol gorér. Aró hín dekíyaré añára Rohingya koumor bútore din bodin ocánti perecani zahér ódde dahá zar. Arkanor zobinor mazé zibá zalem sorkar, zibá zalem bagi asé, híba zulum gorér. Ehónor thaimor mazé Rohingya kemor bútore Bangladecór héntiyun kessú manúic ókkole miliyaré, añárar koum miliyaré de asé, mozlum Rohingya koumoré de asé, kidnap goríyaré, Beca beci thiañ foicá ókkol dabi goríbolla bóliyaré, kucíc ókkol gorér, híyanolla bóliyaré añárar koum beca beci perecani ocántir mazé asé. Ar Rohingya koume Arkanor zobinottún foittí ekkán ciz hárai baade Bangladecór muhajir refuji kemor mazé híjrot goijjé dé, nizor imanoré basaibólla bóliyaré, nizor maa boinindor izzotoré basaibólla bóliyaré, din bodin dase añárar Rohingya koumor maa boin beporda beháyi mazé zargói. Foittí zone dase Allar waste nizor maa boinindor izzotor sáñte, hefazotor sáñte rakíba bóli acá gorír. Aró Bangladecór muhajir refuji kemor mazé hókkani robbani ulamaye keram ókkole Kuran edde hádisor dawot ókkol der, maa boinindor fordar sáñte rakíbolla, ar dase Arkanor zobinot zaiyaré jihad gorí faribólla bóliyaré foittí eggúa báindoré dawot der, hókkani ulamaye keram ókkolor dawotoré onora kobul goríba bóli acá gorí. Allah pake hókkani ulamaye keram ókkolor hayatoré barai douk. Toi Allah pake añára foittí zonoré, zedún musolman mozlum Rohingya koum así, foittí zonoré Arkanor zobinot zaiyaré Arkan Rohingya Salvation Army, zendilla niki Rohingya koumor hókolla, musolmanor azadilla kucíc mehénnot ókkol nizor zanoré foijjonto di féler. Allah pake añáre yó onoráre foittí zonot asé Arkanor zobinot zaiyaré musolmanor maa boinindor bodola loi faribólla, jihad gorí faribólla bóliyaré kobul gorouk. Toi añár hotá eddúr, añí Mufid Arkani, onorár muntún bout din házir ói no fari. Toi híyanolla dase onorá maf gorí diba. Toi añár hotá eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.